Аԥсуа милаҭтә хәмарра аимҵакьачаразы раԥхьатәи ачемпионат афинал мҩаԥысит Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҿ. Аиааира агара иазықәԥон Афон Ҿыцтәи Аԥсареи Ҷлоуааи ақәыԥшцәа рыбжьара Аҟәатәи актәи ахәбатәи абжьаратә школқәа. Аԥсны аспорттә ԥсҭазааразы ари ҭоурыхтә хҭысуп. Раԥхьаӡа акәны иаатит аԥсуа милаҭтә спорт хказы ачемпионат аимҵакьачара. Ари ҭоурыхтә хҭысуп азуҳәаратә иҟоуп, избанзар ари ҳара ҳмилаҭ иаԥырҵаз, акыр ашәышықәсақәа зхыҵуа амилаҭтә хәмарра иахьа аԥсы ҭалеит азуҳәар ауеит. Аиҿкаара аганахьала иҳәозар, ари сымацара сакәӡам, ари командатә усуроуп. Раԥхьаӡа инаргыланы ари аиҿкаара афинанстә цхыраара рхахьы иагеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы, Ҭарашь Ҳагба напхгара зиҭо. Убасгьы ари аиҿкаара аус азыҳәан ҳара афедерациа анапхгара аиҿкаара ҳнапы ианын, иагьҳадгылеит адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс. Аимҵакьачара иалахәын аа-командак, зегь қәҿиарала иқәгылеит. Еиҭаҵуа ахраҿа хада агаразын аицлабра мҩаԥган ақәратә категориақәа ҩба рыла, 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуеи 18 шықәса ирҭысхьоуи рыбжьара ҳәа азгәеиҭеит амилаҭтә спорттә хәмаррақәа рфедерациа ахада Адгәыр Гәынба. Сынтәатәи ачемпионат аа-командак алахәын, жәба аҟынтә аԥақәашьа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, нас ачемпионат аҵыхәтәанынӡа иалахәхаратәы нас изыҟамлеит. Аҟынтәи аа-командак рыбжьара ахраҿақәа, аҳаҭыртә бӷьыцқәа, амедалқәа ргаразы иара убас аԥаратә ҳамҭақәа роуеит. Ажәакала, қәҿиарала имҩаԥысит, еиуеиԥшым ақыҭақәа рҿы. Иарбан уи зыҟаҳҵаз, нас, ақыҭақәа рҿы ахәыҷқәа ирбап, егьи аиҳабацәа неип, ирбап ажәытәан иҟаз, аҿатә иҟоу иахьа, абри ргәы шьҭнахырц азыҳәаны ҳаԥсуа милаҭтә доуҳатә ҟазара иаҵанакуа аԥсуа милаҭ спорт хәмарра аимҵакьачара, ацәыргара, анаҩс арҿиара, уи мацарагьы акәӡам, егьырҭ ахәмаррақәагьы рырҿиара ҳгәы иҭоуп. Сынтәа ари аицлабра иалахәын 100-ҩык инареиҳаны спортсменцәа. Аимҵакьачара аԥсуа жәлар рмилаҭтә хәмарроуп, иалахәу арԥарцәа ргәацԥыҳәан инарыгӡоит, иаҭахуп аласра, аилҟьара, агәашьамх ӷәӷәа. Сынтәа еиҿыркааз даара иԥшӡаны, ихааны, ибзианы еиҿыркааит. Адгәыр Гәымба аԥхьа дааныргылан хаҭала иара зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, даараӡа ибзиоуп. Аҿар еизнагеит, аҿар даараӡа ирацәаҩны ҳаибадырит. Адәахьыгь ҳанеибаба уажәшьҭа аԥсшәагьы еибаҳҳәоит, аҿар ҳаибанардыруеит еиҳараӡак, убри азыҳәан даараӡа ибзиоуп, аԥхьаагьы абас иҟало ԥшӡала ҳхала ҳархәларц иҟаларц азыҳәан иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп дара хаҭала. Аимҵакьача ахәмарразы адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс иаԥнаҵаз апроект ԥшьынтәуп уажәшьҭа имҩаԥыргоижьҭеи, сынтәатәи ахәмарра чемпионатк аҳасабала еиҿкаауп. Аԥҟарақәа исыхәмарра хәыҷык аус адаҳулоит, избанзар аԥҟарақәа ананаҳҵоз, ҳтәаны акәын ишанаҳҵоз. Арахь уанцәырҵуа, уа даҽакала иунарбоит азыҳәаны акәамаҵамақәа даараӡа ирацәоуп. Уажәы абас иоуп, ахәыҷқәа аԥхьа абри ҳаналагоз ашықәс азыҳәан ихәмарқәаз ыҟоуп, уи адагьы дара рыцкьыс еиҳаны ирацәаҩны иаднагалеит ари ахәмаррақәа. Сгәы иаанагоит, иахьатәи амш даараӡа, амш ҳазшаз амш ҳаиҭеит, уи адагьы ахәыҷқәа ргәалаҟазаарақәа бзиоуп. Ари аицлабра хкы аԥсуа жәлар рмилаҭтә хәмарроуп, уи иахьа уажәраанӡа имырӡкәа иааргеит инеимда-ааимдо. Агәыԥқәа разыҟаҵаҩцәа ирҳәоит арԥарцәа ҿарацәа рзы ари аспорт хкы акырӡа шаҵанакуа, ауаҩ маха-шьахала иӷәӷәахаразы. Ҳара ҳжәытә милаҭтә хәмарра, ари ҳара имырӡкәаны иахьа уажәраанӡагьы иааҳгоит. Избанзар, ҳара ҳабдуцәа, урҭ рабацәа ирымаз ажәытә еицлабратә хәмаррақәа, абарҭ иахьа азҿлымҳара аҳҭароуп изызҳауа аҿар рҟынтә. Аҿар абас еиԥш иҟоу аицлабратә хәмаррақәа даараӡа гәаҳәарыла ирыдыркылоит. Избанзар, дара агәцакра арҭеит, абри есышықәса ҳара ианымҩаԥаҳго, аамҭа анбааиуа ҳәа абас ахәыҷқәа зыԥшуп. Хәыҷы бзиақәа ҳамоуп, аҿар бзиа. Ииашаны ахырхарҭа ҳара иаҳзыҟаҵар, алҵшәа бзиа иоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ауаагьы аднагалоит, ҳәарада. Ауаҩы бзиарак, уара уеиҳабызар, абзиара иурбароуп аҿар. Мамзар ахәыҷы иибоуп иааиҵо. Абзиара дҳарбартә алшара ҳаур, абзиара ҳабоит, мамзар алҵшәа ҽакхоит. Аха иахьа ҳцашьа цәгьаӡам, сгәы иаанагоит алҵшәа бзиахап ҳәа. Афон Ҿыцтәи Аԥсар аԥсуа милаҭтә хәмарра аимҵакьачаразы ачемпионат иаиааит адуцәа рыбжьара. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Ҷлоуаа, ахԥатәи Кәтол ақыҭа акоманда. Ақәыԥшцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ргеит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа, аҩбатәи актәи абжьаратә школ, ахԥатәи акоманда Дәрыԥшьаа. Аимҵакьача ачемпионат есышықәсатәихоит, иааиуа ашықәсаз амилаҭтә хәмаррақәа даҽа ҩба ралагалара азгәаҭоуп. Дара убарҭгьы амилаҭ азырӡра иашам хәмаррақәоуп. Алхас Ԥсардиа, Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.